Asalatu mo ti gbére mi dé pẹ̀lú ohun tó dùn tó ṣe rẹ́gí etí ṣáà ti gbáradì láti jó ẹ̀yin èèyàn tó ra wa gangan ti dàlújó tó kí mẹ́rù wá o. Alárẹ̀mú mo gbére mi dé èrè Asalatu mo ti gbére mi dé pẹ̀lú ohun tó dùn tó ṣe rẹ́gí etí ṣáà ti gbáradì láti jó ẹ̀yin èèyàn tó ra wa gangan ti dàlújó tó kí mẹ́rù wá o. Iṣẹ́ kálukú yàtọ̀ bọ́lá ń ṣe kọ́. Òwò kálukú ṣọ̀tọ̀tọ̀ bọ́lá ń ṣe kọ́. Àwọn làwọn forin kọ́mọdé nírun kí. Forin ṣàlàyé ẹ̀sìn fagbálagbà gan. Iná sáyà kún làṣàtà. Alárẹ̀mú mo gbére mi dé. Èrè Asalatu mo ti gbére mi dé. Pẹ̀lú ohun tó dùn tó ṣe rẹ́gí etí ṣáà ti gbáradì láti jó ẹ̀yin èèyàn tó ra wa gangan ti dàlújó tó kí mẹ́rù wá o. Àlùbáríkà náà dà ara mi àlùbáríkà náà. Àlùbáríkà náà dà ara mi o. Àlùbáríkà náà rè o. Àrẹ̀mú nínú ilé mi àti lójú ọ̀nà mi o. Nínú iṣẹ́ mi àti nínú òwò mi o. Bí mo bá ṣe ṣáàkì rere tó pẹ́ bá mi ṣá mi. Àlùbáríkà náà rè o. Tóra ní tó jọ̀gọ̀dọ̀ dúdú ló yẹ kó jẹ́ yìí tó pọ̀n jàre. Bó bá dé ara mi ẹran dídín ni wọ́n máa fún ìyàwó mi jẹ o. Bó bá dé. Mọ́lá ní tó gbàngàdà dúndún ló yá kó jẹ́ yìí tó pẹ́ òun jàre. Bó bá dé ara mi ẹran dídín ni wọ́n máa fún ìyàwó mi jẹ o. Bó bá dé. Òní lọ́jọ́ kẹẹ̀ẹ́dógún oṣù kẹsàn-án 2024 ìlú Èkó làwà yìí. Àrẹ̀mú adé nítorí tani alájà mi Mọ́ríámù Àkíkí màmá ńlá Mọ́ríámù báyìí dúpẹ́ fẹlẹ́dùmarè ọba wa. White and Pink Party o in conjunction with Ria Entertainment alájà mi Mọ́ríá Àkíkí ó ti ń dára báyìí ná àní dára mọ́ Èdùmàrè kó má fi sọ̀rọ̀ rẹ̀ ò Mọ́ríá Àdùkéyàdé. ayé ìjìrẹ́ táyé lọ́lọ́mì ìjìrẹ́ Ìlọrin Àfọ̀njá ẹnu dún jù yọ lọ ìlú tóbi tó yí wọn lé gúngún ẹṣin lé gúngún lé wọn fọkọ lóró bẹ́ẹ̀. Mọ́ríyá má bá ẹ délé ọkọ rẹ̀. Amiru gèrè alimi o gèrè alimi báríkà tàríra wa. Gèrè alimi ọmọ gèrè alimi báríkà tàríra. Àrẹ̀mú adé ibi tó ń mi mo lè gbé ohun mi gbà ohun mi máa dún bí ọmọ kéwú. Àrẹ̀mú bàbá sì tún mi máa fọ́n bí àgbàfà torí táyé lólu mi ni. Amiru ṣiṣẹ́ ọkọ̀ Àkíkí Mọ́ríá. Gèrè alimi báríkà tàríra wa. Gèrè alimi báríkà tàríra. Ṣíṣe àlejò tó bùkẹ́lẹ́ tó bú bàbá onílé kó torun bẹ́ẹ̀ ó di ìta ọ̀nà yòówù kó lè mọ̀ búlálà ni ó sì lè lọ. Gèrè alimi ọmọ gèrè alimi báríkà tàríra. Abudu Kabiru ló mi ṣeré èrè a.
alájì mi ṣíṣe ọkọ̀ tàlájà mi mọ́ríyá mi àkìkí. àrẹ̀múgadé àmọ́ onígọ̀ títí kó mọ́mọ́mọ́ pábílẹ̀ kọ́ níyà òun o. bámi kárin lẹ́yìn bàbá mi bàbá ń wákà. alájì mi abdulwasi sidik ẹ̀gbámọ́lì ṣàbí agbóǹgbà kala bàbá dáadáa aṣíwájú rere ni. alájà mi ahmed aláwìyé ìbàdàn nílé olùyọ̀ lè máa jẹ̀gbọ́njẹ̀ kára ń fi kára ń fọ́rin mu ọkọ̀ ìkẹ́ dúdú àmọ́ mi aláwìyé alájà mi jọ̀lí látùmí yan dúpẹ́ ẹ̀ tiẹ̀ ẹ̀ mọ̀ mọ̀ kó àgbọ̀ dìde mọ́ríyá mi àkìíkí. àmọ́ ń wá dé onítẹ̀lé mu big do àmọ́ òrìṣà dípẹ́ o bá mi tọ́jú ayé lọ jẹ dáadáa o tiren ọlọ́wọ́ idán bá mi tọ́jú bororo ọmọ Tìjání alájà mi Aminatu o ọmọ táyé bí àbẹ̀kẹ́yàdé ọmọ táyé ń fẹ́ bá mi tọ́jú olóríire ẹ bá mi tọ́jú ìyá ẹ̀kọ́ jẹ́jẹ́jẹ́jẹ́ níwá o ẹ ṣe ìyàdúpẹ́ ẹ mọ̀mọ́ kó àgbọ̀ dìde mọ́ríyá mi àkìíkí ìmọ̀mọ́ bá mi kárẹ́ lè kábíyèsí o. ẹ bá Jòsáyà mi o bàbá mi ni ìmùlẹ̀ mi ni alátìlẹyìn iṣẹ́ títí wa ni tímọ́tímọ́ àkámọ́ ẹkùn ọkọ̀ fàdérera ọba Jòsáyà bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò mo ní bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò ilé mọ̀ bá dé dìde ó fọ́ bá wọn bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin ilé mọ̀ bá dé bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò ilé mọ̀ bá dé dìde ó fọ́ Jòsáyà bẹ́ẹ̀rin jẹ́ erin àpagbò. àjọkíyadé Kàfáyátù mi síngà ọmọ wọn lérúwà bá mi tọ́jà láṣàbí dáadáa àṣàbíyadé ènìyàn kúkúrú tó ń pa ní kúkúrú ránṣẹ́ parí ti dé àṣàbíyadé ẹ mọ̀mọ́ kó àgbọ̀ dìde mọ́ríyá mi àkìíkí ìyá dáadáa ní màmá ńlá. àrẹ̀múgadé mo kí gbogbo ládéládé pátápátá mo kí gbogbo lóyè lóyè o àtàlájà mi àṣìṣe ó ti bíyá ọ̀kọ̀ọ̀kan ni o ẹ ṣe àdúpẹ́ ẹ mọ̀mọ́ kó àgbọ̀ dìde mọ́ríyá mi àkìíkí rídọ́ tá lè ṣù a ò tiẹ̀ dé ṣùmọ̀ rídọ́ bá mi kí gbogbo ládéládé bá mi kí gbogbo lóyè lóyè pátápátá ẹ ṣe àdúpẹ́ ọlọ́tọ̀ ní gbogbo ọ̀tọ̀ Àwórì pátápátá ní tilé ìtòkò bàbá mo kí yín ẹ bá mi tọ́jú ọba Sheriff dín mi yan Adésínà Bálò onígbòkò ní gbogbo gbọ̀ǹkò pátápátá ní tilé ìtòkò ọ̀hán jẹ́ ń pọ̀ ọmọ ọjọ́ bàbá jẹ́ ń pọ̀ ọmọ ọjọ́ kòkòrò ń jẹ́ alátẹ̀sẹ̀ wúyáwúyá ọjọ́ ń pọ̀ ọmọ ọjọ́ His Royal Majesty o ọba Abdulhakeem mi Abisogun Oníláṣẹ ní gbogbo ìlàsẹ̀ pátápátá ẹ bá mi tọ́jú ọpẹ́ ìlàsẹ̀ dáadáa àti táwọn fíkì mi o àmọ́ ó wá dé onítẹ̀lẹ́mù o àmọ́ ó wọ̀rẹ́ mi ọkọ̀ Kàfáyà bèbí wọ́bí láì táfíkì wọ́bí láì Tàòfíkì ọlọ́run jẹ́ àṣekò ńgẹ́rẹ́. ọba ní gbogbo ìlàsẹ̀ pátápátá ọba sábẹ̀ mi ń kọ́nà Adéoyè ẹ̀dẹ̀mọ̀ nọmba 1 orí adémọ̀ ṣì fìlà méje rọ́bà fìlà ilá ẹ̀dẹ̀mọ̀ orí adé lórí rẹ̀ bàbá ó ti hàn
ó ti yàn látọ̀run wá ó ti yàn orí oyè lórí rẹ ó ti yàn látọ̀run wá ó ti yàn. Mutiu láìmí àkànṣọ olóhùn arin kínkín ìjọba gbogbo ọ̀tá pátápátá ní tilé toko pátápátá ní tilé toko. Ẹ bá mi káre lé ọmọ Júdà àgbà Ajífàtì o aṣíwájú rere tó ń gbèrè kò ní Ajífàtì mi o ènìyàn pàtàkì bàbá mi kọ́rọ́ bọ́tà bí ọ̀ká ọkùnrin mọ̀gbẹ́mọ̀gbẹ́ bí ká da ìmọ̀ṣẹ́ yìí Ajífàtì ẹ jẹ́ kájọ ṣàdúrà fún Ajífàtì. Ìlàbí méje ìdájà méje ìlàbí méje ìdájà méje ká ṣe fàájì dàgbà yìí o kọ́lọ́hún bá wa aṣọ. Torí pé àtàrí èèyàn táláhùn o bá fàájìlẹ̀ sí kò lè wúrun. Ajífàtì àtàrí èèyàn táláhùn o bá fàájìlẹ̀ sí kò lè wúrun. Ẹni táláhùn o bá kọ́ kádàrá ẹ̀ mọ́ kò lè lówó. Ajídàgbà ọlá tó ní wà láyìí látòde ọ̀run ló ti kọ́ wa. Ajífàtì ọlá tó ní wà láyìí látòde ọ̀run ló ti kọ́ wa. Ṣòro àwọn ọlọ́tẹ̀ tọ́ba wọn wádìí ọlá rẹ̀ òfò náà mú. Ẹni tó bá fi ra rẹ̀ wẹ́ mú ọmọ oníṣẹ́ ńlá. Ẹ bá mi bí ká lè gbọ́ ṣé wọ́n ti dábẹ́ fóun náà látọ̀run wá àbí nínú oyún ṣóun náà ọkọ̀ dúdú ẹni tẹ bá rí tó fẹ́ máa rojú kókó ẹni tẹ bá rí tó fẹ́ máa rojú kókó kókórin Mr Profit kó fi Ajídàgbà orin Mr Profit ní kó fi túraká kó jẹ́ kí ìlú mi yíwù lọ́kàn padà o. Orin Alárẹ̀mú lójó yín lọ orin Alárẹ̀mú lójó yín lọ orin Alárẹ̀mú ló ládùn jù orin Alárẹ̀mú lójó yín lọ. Ọmọ táyé bí sinmi mi fa mọ́ mi kájọ máa jó lọ. Gbogbo sister in love pátápátá ó yẹ sinmi mi fa mọ́ mi kájọ máa jó lọ. Olórí lẹ́dà wábíláì Táófíkì ọ̀pọ̀ sùnmọ́ mi fa mọ́ mi sẹ́ kájọ máa jó lọ. Sisters in love bóyá bẹ̀rẹ̀ kájọ. Jójójó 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 bẹ̀rẹ̀ kójó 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 kójó. Jójójó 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 bẹ̀rẹ̀ kójó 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 kójó. Jealous, jealous. Gbogbo sister ní love pátápátá o. Kojo kojo. Oya, gbogbo sisters in love ṣẹ́ wá pa, àwa pa. Sisters in love ṣẹ́ wá pa o. Àwa pa. Àkíkí ló ní kí wọ́n pé sàlámù aláìkùm. Wọ̀rà mọ́túlá iyọ̀. Ìkẹ́ Ọlọ́run tó pọ̀. Àtọ̀hún àtọ̀lá lọ. Dúpẹ́ tiẹ̀ kó máa bá gbogbo wa lọ. Gbogbo sisters in love ṣẹ́ wá pa. Àwa pa. Alájà mi Bàṣírí mi Àyìnkẹ́ dúdú àyà láwìyé àmọ́dá mi àmọ́dá mi àmọ́dá mi Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé o ìlú ìyá wa ni Mọ̀dínátù mi Bàrí ti dé Àṣàbí Adémọ́ba gbogbo iṣẹ́ wa pa àwa pa gbogbo sisters in love ṣẹ́ wa pa àwa pa. Ọpẹ́ dúdú ló ní kí wọ́n pé sàlámù aláìkùm wọn. Wọ̀rà mọ́túlá ìkẹ́ Ọlọ́run tó pọ̀ àtọ̀hún àtọ̀lá ṣúgà kó máa bá gbogbo yín lọ.
àlùjọ Asalatu rẹ̀ ṣẹ̀yìn dàmọ́. onínúure mo dúpẹ́ onínúure ó ná wa Asalatu gidi gan ó ṣe mo dúpẹ́ ọ̀nàrẹ́bù èèyàn làdó àmọ́ làdó gangan ni o ànádà alájà mi jẹ̀mí lá ọpẹ́ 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 dúdú jẹ̀mí látú ọpẹ́ o. èèyàn làdó gangan ni Adébùtú Abudu Kabiru lomi ṣeré èrè Asalatu wọ́sì. Olùgbàyè Real Entertainment bámi tọ́jú ọmọ Ìgbò tó jẹṣu ọmọ Ìgbò tó jọ ń ta. Olùgbàyè Wàsíù mi o Akọ́láwọlé bí yínmú bá yínmú má ṣe bí ẹni pé ó gbọ́. Ìsìbìrù Olùgbàyè bí yínmú bá yínmú má ṣe bí ẹni pé ó gbọ́. Ríà báwọn pẹ̀gàn bá ń pẹ̀gàn ṣàmáwò wọn níran ni. Ríà ẹni tó gbàpò rẹ̀ sí lọ́wọ́ tó fẹ́ máa kà láyọ̀ọ́yọ̀ Wàsíù má ṣe dá wọn lẹ́kùn fúnra ẹ̀ ló yanra ẹ̀ níṣẹ́. Olùgbàyè ó ti jù wọ́n lọ wọn ò lè bá ẹ. aláṣẹ rí àbúbájá ẹ títí bá ń tọ́jú aláàánú mi dá ọ̀nìyàn dáadáa ni. ọ̀nìyàn gidi ni. kó sílé dámiláre kó sílé dá kó sílé dáre kó sílé sọ fún kó sílé yìí pé mo ní Prince Olúwa dámiláre kó sílé oore tó kó wọnú ọdún tuntun kó tún lé dáre kọ́dún yìí tó parí kó tún sílé káyé lè mọ orúkọ ló ń rò ẹ́ o kó sílé Prince Olúwa dámiláre kó sílé oore tó kó wọnú ọdún tuntun kó tún lé dáre kọ́dún yìí tó parí kó tún sílé káyé lè mọ orúkọ ló ń rò ẹ́ o. Àkìkí ìgbàgbọ́ rẹ ó ti mú ẹ lára dá mo ti mọ màláìka. Àkìkí màmá ńlá Maria àwọn tó ń ṣàbọ̀ sí rẹ̀ gbogbo wọn ti kọlù gbó mo ti mọ màláìka. Àkìkí màláìka tó ń lò ẹ́ màláìka tó gara torí pé ọ̀tá rẹ̀ sì máa lọ gbẹ́nu sí máìkì nílé iṣẹ́ àgídìgbò Oríyọmí nìbàdàn. Maria àbínú ẹni sì máa lọ gbẹ́nu sí máìkì nílé iṣẹ́ àgídìgbò Oríyọmí nìbàdàn. wọ́n á bá wa bí o Chinedu wọ́n á bá wa bí wọ́n á bá wa bí o wọ́n á bá wa bí léèrè kí ló dé tó fi ń lépa ẹ̀mí rẹ̀ ẹ̀ṣọ́ rẹ̀ tọ́ni báwọn ṣe ń rí ẹni ìbànújẹ́ òun ajá kọ́ mọ̀ pẹ́nu abímọ̀kù kan kì í dùn láéláé àwọn náà máa gbẹ́rù bìlísì. Maria Àkìkí Chinedu kọ̀ǹpútà mi tímọ́tímọ́ Real Entertainment tó kárí ayé Olùgbàyè tó ń jẹ́ Wàsíù mi Chinedu kọ̀ǹpútà mi màá mú wá nǹkan tẹ́ fẹ́ nìyẹn. Bá mi tọ́jú ọlọ́fà ọmọ ọlọ́fà àmọ́jọ ọmọ pín ìrì ọmọ láàárẹ̀ ikú gbọ́dọ̀ jù kan
Chinedu, nwa Chineke bi ya n'ebe a, nwa ekwensu ọnụ nsọ. Chineke bi ya n'ebe a, nwa ekwensu ọnụ nsọ. Ọnọva, Chinedu kọmputa, bá mi tọ́jú ríà entertainment, bá mi tọ́jú kọ́sílẹ̀, Olúwadámiláre. Ìjẹ̀ṣà abẹ ní ogúnrálù ọmọ lóbì kan, ọmọ tìrì wá ọmọ lóbì kan ọ̀rọ̀pọ̀ ẹ̀ bá ọ̀nà. Chinedu. Ìjọba Jinnu, gbogbo Port Novo, pátápátá ní tilẹ̀ tóko, pátápátá ní tilẹ̀ tóko. Chinedu, Chineke m na mbịa iwe. Chineke m na mbịa, ọ na-abịa n'ebube, Akiki, subo anne karobi jalalu antala.